қазір келіп түсіп жатқан көмірлер, бұл енді ғана келіп жатқан көмірлер, халықтың арасында айтады, былтырдан жатқан көмір сапасы нашар, ондай әңгіме жоқ, бұл көмірлер біткен сайын жаңадан жыл бойы түсіп отырады. Сондықтан да ол ескіріп қалған көмір, былтырғы көмір деген ол жай әңгіме. Сондықтан да Өскемен қаласының осы көмір қоймаларында тек қана біздің қаланың тұрғындары емес, аудандар келеді. Глубокий ауданы, Улан ауданы, Самар ауданы, ертең көлік көбейген кезде мына жерде проблема шығады. Сондықтан да біз өзіміздің қаланың тұрғындары қазірден бастап осы көмір алуға шақырамыз. Бағасы да әзірше осы бір қалыпта болады. Сондықтан да осы көмір алуды қазір бастауымыз керек. Жаздың жылы күндерінде қыстың қамын жазада дей ме? Қыстың қамын қазірден бастап ойлауымыз керек. Өйткені себебі ертең кезек көбейген кезде адамдарға қиыншылық туады. То есть нам необходимо ежегодно 200 тысяч тонн, договора заключены, поставка идет. Есть мнение, что это прошлогодний уголь, что качество не то, этого нет. Почему? Потому что поставка идет каждый день, каждую сутку. Можете удостовериться. Пока на первый взгляд качество очень хорошего угля, поэтому призываем наших горожан заранее подготовиться к зиме и закупаться углем.